y cylch hwn mewn ychydig o funudau, fe fydd yna ddathlu mawr wrth i enillydd y cwpan y Frenhines gael ei gyhoeddi. Deo Hughes a Tania, mae yna gyffro yma nawr, yn dos e, bach o densiwn. Oes, mae fe, rhwng chymod y ddoi, ond mae'r safon wedi bod yn wych, so... Bryd o ddyffryn tywi yn wreiddiol i'r balwen, Deo, a mae'n braf i gael y cyfle o bosib bod y cwpan yn cael ei gyflwyno fan hyn i'r bryd yma. Yn union. Mae o'n fryd sydd just bron a bod wedi mynd allan yn gyfan gwbl lle teimlo beth lle a wedyn yndi mae dda bod wedi gwffio nôl a wedi dod i'r sefyllfa yma heddiw yma lle. Hugh Williams, Glyn Glas, Porth y Ryd sydd ar hen hwrdd a wedyn mam yn dangos y ddafad flwydd balwen. A fi'n credu bod y penderfyniad gyda ni. Mae'r cwpan yn Nwylo'r Beirniad. Dim cwpan y Frenhines yw hwn. A mae'n mynd i'r hen hwrdd. Hugh Williams, Glyn Glas, Porth y Ryd yn ennill am yr ail flwyddyn yn olynol. Arbennig. Heddiannol ydy. Really good ydy. Ie, bydd na cyffro yn... A Hugh wedyn yw cadeirydd y bryd y balwens. Felly yn braf iddo fe cael ennill ar y flwyddyn yma fan gadeirydd. Llawn heiddiant, yndi, mae o'n hwrdd smart iawn. Wel, diolch o galon i chi'ch dau, ond na i fy ni weld nawr sut mae Mr Hugh Williams yn teimlo wedi ennill y wobr arbennig yma. Mae cwpan y Frenhines yn cael ei gyflwyno i wahanol fridau o gwmpas y maes. I bryd gwahanol bob blwyddyn. Mae'r cyffylau, y moch a'r gwartheg, ac felly tro y balwen i'w eleni. Anrhydedd miawr iawn i fod y bryd balwen hefyd, ynddi? Ysbysebu'r bryd. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. A llonggwyrchiadau mowr iawn i Hugh Williams. Llonggwyrchiadau? Diolch yn fawr ti. Ie, siwr oedd yn yrfa. Weddol. Ie, weddol. A wedyn, yr ail waith chi ennill hwn? Rhaid waith awr, ie. A'r Queen's Cup wedi'n bonus. A chi'n cael hwnna wedi cyflwyno dydd Iau, fe? Dydd Iau, efo'n gweud, ie. Edrych o'ch ar ôl e? Ie, na dydd iawn. Llonggwyrchiadau mowr iawn i chi. Diolch.